Mbuya mono sana ase abanto be media yaito Getembe TV. Ase amarieta ngorokwa Mheshimiwa Stephen Nyamanto Nsomo. Abagusii baminto ase mwaika, abarai baito bagusii bonsi torigi chingaki toisaranse nabarai baito ba Kisii. Torangerie omogabana o Kisii na omoseneta o Kisii. Torangerie omogabana o Nyamira na omoseneta o Nyamira. Ngwakere President yaito ya Kenya, President Daktari William Samoei Ruto, ng'a mbuya mono ase ogotoera omwana oito nka omowakili Julius Migos Ogamba koba eminister ye chisemi ase riroba ria Kenya. Eki ntori gokeira for granted. Bono ngosaba iga, abagusii baminto ase mwaika, abarai baito bagusii bonsi pi, members of parliament, leadership eye yonsi pi, abagaka baria bagambete abakoro, Mheshimiwa Professor Ongeri, Omogabana Ongwae na abarai baria bare bonsi pi, torigie chingaki goetera ase amasikani amanene y'oborai bw'omogaka oito omo-CS Migos Ogamba ekiagera nere bono tobwate orisinia monsi. Baria bakoansa gokwana mapema ng'a chikura chia 2027, 2027, Indi mwansa gokwana botaraki, tiga torarakore egasi eye roho bono nigo torakora, toramanye tore namasikani ase omorai president na abarai bande bonsi bachorire, etokorere emeremo. Igo, oyominto orenge omo deputy president korokwa Gachagua, ekere president yamoete ebinto, iga aboreti bionsi pi, akaira ase obomorimo. Bono agokora ng'a orusigwe, intwe buna abagusii baria twa otagete togokwanera amang'ana ao. Inki twakonyegete ase amatuko aya kwaetwe chishare chiao? Intwe totagete mang'ana ase arakasi bono, totagete goikaransa nabarai baito ba Gusii, tosaranse ne President William Ruto, tokorere abanto emeremo, torete amagenderero. Waziri Migosi obangire koumerana nare nabarai bonsi pi baito bagokora emeremo ya eserekari, momoborie ase mobwate oboregefu bwaino, torigie enchera abande bagokirwe promotion, abande bakonywe babwenere, naende torike abanto baito abange, egere Gusii erabe. Inchuo gusii waziri migosi korera abanto emeremo buna ng'encho egwansire gocha mpaka bono kwabarosirie, inchuo rioka boire bakobarosie we are ready to work with you na gogosupport. Consult abagaka, consult abagaka be chikanisa omonguru oito mairura, abanto bonsi ba PAG, SDA, Catholic naende other denominations, egere oborai koro kosigete Nyasaye bokoba rahisi. Tosabere ense yaito ya Kenya omorembe, tosabere abarai baito bonsi pi, naende Nyasae oito ore igoro anyare koba kobasesenia. Mbuya mono.